Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Divin cœur de Jésus, je t'offre par le cœur immaculé de Marie, les prières, les actions, les joies et les peines de ce jour, en réparation de mes péchés et pour tous les péchés pour lesquels vous immolez continuellement sur l'autel. Je vous les offre en particulier pour les intentions du souverain pontife, pour gagner les indulgences rattachées aux prières et aux œuvres de cette journée, pour les âmes du purgatoire et pour le salut des agonisants. Amen. Seigneur, ouvre mes lèvres et ma bouche publiera ta louange. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Au son de la joie et de la fête, allons à la rencontre du Seigneur. Venez, crions de joie pour le Seigneur. Acclamons notre rocher, notre salut. Allons jusqu'à lui en rendant grâce. Par nos hymnes de fête, acclamons-le. Oui, le grand Dieu est le Seigneur, le grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient en main les profondeurs de la terre et les sommets des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, et les terres car ses mains les empêtrées. Entrez, inclinez-vous, prosternez-vous, adorons le Seigneur qui nous a fait. Oui, il est notre Dieu, nous sommes le peuple qu'il conduit, le troupeau guidé par sa main. Aujourd'hui, écouterez-vous sa parole. Ne fermez pas votre cœur comme au désert, comme au jour de tentation et du défi, où vos pères m'ont tenté et provoqué. Et pourtant, ils avaient vu mon exploit. 40 ans, leur génération m'a déçu. Et j'ai dit, ce peuple a le cœur égaré. Il n'a pas compris mes chemins. Dans ma colère, j'en ai fait le serment. Jamais ils n'entreront dans mon repos. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs. Pour les siècles des siècles. Amen. Au son de la joie et de la fête, allons à la rencontre du Seigneur. Un jour nouveau commence, un jour reçu de toi, Père, nous l'avons remis d'avance en tes mains tel qu'il sera. Émerveillés ensemble, émerveillés de toi, Père, nous n'avons pour seule offrande que l'accueil de ton amour. Marqué du goût de vivre, du goût de vivre en toi, Père, nous n'avons pas d'autre vivre que la faim du pain rompu. Comment chanter ta grâce? Comment chanter pour toi, Père, si nos cœurs ne veulent pas que de l'espoir du corps entier? Le jour nouveau se lève, le jour connu de toi, Père, que ton Fils dans l'homme achève la victoire de la croix. Amen. Psaume 89. L'Éternel, refuge pour l'homme dans la brièveté de sa vie. Pour le Seigneur, un jour est comme 1000 ans et 1000 ans comme un jour. Rassasie-nous de ton amour au matin,
et nous vivrons dans la joie et les chants. La journée, je, Seigneur, tu as été notre refuge. Avant que naissent les montagnes, que tu enfantes la terre et le monde, de toujours à toujours, toi, tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière. Tu as dit, retourne, fils d'Adam. À tes yeux, 1000 ans sont comme hier. C'est un jour qui s'en va, une heure dans la nuit. Tu les as balayés, ce n'est qu'un songe. Dès le matin, c'est une herbe changeante. Elle fleurit le matin, elle change. Le soir, elle est fanée, desséchée. Nous voici anéantis par ta colère. Ta fureur nous épouvante. Tu étales nos fautes devant toi. Nos secrets, la lumière de ta face. Sous ta fureur, tous nos jours s'enfuient. Nos années s'évanouissent dans un souffle. Le nombre de nos années, 70, 80 pour les plus vigoureux.